Helo dosbarthwyr, gobeithio'ch bod chi gyd yn iawn ac yn cadw'n ddiogel. Wel, mae wythnos newydd yn dechrau unwaith eto a fi wir yn gobeithio'ch bod chi'n edrych mlaen un faint y fi a Miss Jones. A wythnos yma, mae rhai ohonoch chi'n dychwelyd i'r ysgol ato ni i weld ni. A rydw i yn edrych ymlaen yn fawr iawn i'ch croesawu chi nôl i'r ysgol. Ond i'r rheini ohonoch chi sydd ddim yn dychwelyd, peidiwch â phoeni o gwbl. Bydda i a Miss Jones dal yma dros Teams i'ch helpu chi ac i siarad gyda chi. Felly, blant ni i'r wneud y gweithgareddau. Felly eich gweithgaredd iaith chi'r wythnos yma, mae yna stori o'r enw Sogi. A mae Sogi'n gymeriad sy'n dysgu sgiliau newydd fel i ni'n neud bob dydd. A yn y stori, mae yna lot o odli yno. Iawn, felly mae eisiau chi gwrando'n ystod a gweld pa eiriau sydd yn odli a chwilio am geiriau a meddwl am eiriau ychwanegol sydd yn odli hefyd. Wedyn y mathemateg, ni'n gwneud gwaith ar arddodiad, felly safle. Rhywbeth sydd uwch ben, o dan, wrth ymyl, rhwng. Iawn, mae yna luniau o cerbydau gwahanol pobl sy'n helpu ni, a mae angen i chi esbonio ble mae'r cerbydau hynny. Yn gwyddoniaeth wedyn, mae yna daflen y ddamwen, a mae angen i chi greu stori yn defnyddio'r lluniau yma gyda i trefnu nhw sut mae'r ddamwen yn digwydd ac yna creu stori, ysgrifennu brawddegau i esbonio'r stori. Tastuniaethau chi ydy darllen deall hanes y gig. Mae'r gig yn dathlu yr wythnos nesaf, y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol, a ni eisiau chi i ddarllen y deall a dysgu mwy am y Gwasanaeth Iechyd Genedlaethol. Eich tasg celfyddydau chi ydy creu puppet hosan, y sock puppet, i gymeriadau pobl gweithwyr allweddol, felly ydych chi'n nyrs, doctor, diffoddwr tân, unrhyw beth ych chi eisiau, iawn, a danfonwch lun ohono iddo ni. Wedyn, ac yn meysydd digidol, ni eisiau chi fynd ar peint i greu llun o Sogi yn dysgu un o'r sgiliau newydd yma, fel oedd yn dysgu sut i hedfan ac ati, lan i chi sut i chi y moyn i fe, neu chwythu fflamau rhio, mae hwnna'n hall lan i chi. Eich tasg iechyd a lles chi, mae yna fideo YouTube yma gyda Ceredigion Actif yn ei sgiliau chwaraeon, a ni eisiau chi ddilyn yr fideo i gwblhau y sgiliau gwahanol hynny. Geiriau'r wythnos hon ydy ysbyty, dathlu, gofalu, doctor a iechyd. Felly 5 gair yr wythnos. Felly pob lwc i chi'r wythnos yma. Os oes eisiau unrhyw cymorth yma chi, rydw i a Miss Jones yma i'ch gynorthwyo chi unrhyw bryd. A plis gofalwch am eich hunain, ni'n edrych ymlaen i weld chi gyd yn fuan iawn. Hwyl am y tro dosbarthwyr.